You see this big pot? You see this very big pot? This is the pot that Judy Austin put Yul Edochie inside and she cooked him. Yes, this big gigantic pot. She has put him inside bottle. She has swallowed him. Okay? So yes, Jaruma is having an event for the first time. Jaruma has never done this before. People have never seen Jaruma. This is the first time people will see Jaruma live, face to face. So I've been telling you guys. Hey, whoa, my people. Hey, hey. E don set again o. Our Jaruma don comment. Come let us know say na that pot na im Judy Austin put Yul Edochie. Hey, hey. Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. Welcome all back again to this page. If today is your first day coming across, please like and follow this page for more updates. For all my return subscribers, thank you. God bless you. Guys, please don't forget to share. Thank you. My country people, una don see the pot? This lady wey dey sell karamata. I pronounce am well so. Una remember this lady? Na she dey sell love medicine for all these young girls. The love medicine wey she dey sell, na im young young girls take dey catch big big men, rich men. She come let us know say na this pot na im Judy Austin put our brother-in-law, Yul Edochie. She come also let us know say this love wey Yul Edochie dey show, dey showcase for social media, no be ordinary love o. She come talk say make Judy Austin quick quick remove our brother Yul Edochie out of that pot. If not, next time she go come out, she go come expose Judy Austin finish. Hey, hey, my country people, how una see this matter? No be small thing o. If una also remember, many Nigerian actress dem dey against this woman called Judy Austin. Also, Mama Rita, you all know as Rita Edochie, she also dey against this lady. She no like her at all. Mama Rita Edochie na one woman wey be spiritual woman. So she know say the love wey im brother-in-law Yul Edochie dey play for social media no be ordinary love. That is why that woman dey come out with write up all the time, take dey tell Judy Austin make she leave Yul Edochie. Hey, my people, una believe say this marriage go fit break? Hey, hey. As people dey talk every day, na so Judy Austin dey tell wetin e take owe Yul Edochie. Im dey tell am well well every day. Hey, hey, my country people, this one, no be small thing o. Na only God na im go save Yul Edochie for the hand of Judy Austin. Some people talk say na true love, while some online in-law talk say this one no be ordinary love. A real love you go know. Man wey pikin just enter RIP just barely few months ago. This same man no more im pikin reach 2 months, just 1 month, na im begin run enter social media with Judy Austin. Dey run mad, dey play love like this. Wey May Edochie dey inside house dey mourn her first son. My country people, how una see this matter? This Yul Edochie and Judy Austin matter, every day na im the matter take dey increase for social media. Yul Edochie no wan let we wey be online in-law rest. So therefore, online in-law no go let Yul Edochie and Judy Austin rest until Judy Austin don run enter market. Online in-law no go leave her for waste o. For this matter, many people dey against this marriage. Online in-law, how una see this matter? Wetin una think o? Make una put una comment abeg. Don't forget to share this video. Don't forget to put your love and like. Thanks guys for watching. See you again on my next broadcast. God bless you all.